Es el bebé con hipo. Sofía es tu ahijada. Ah. Hipo. Pobre, ¿qué es esto del hipo, mi viejo? Es una enfermedad muy molesta. Está con hipo, Benjamín lo está filmando con la pala. Vamos a soplar a ver si se va. No. ¿Se irá? A ver, vamos a ver. Dios mío, ese experimento con el hijo. Oye, sí.